Moin tosamen, Fragewörter auf Plattdeutsch. Wo ist das? Wo is dat? Wie machen Sie das? Wo maakt Se dat? Wie war das noch? Woans weer dat noch? Wodurch kommt das denn? Wodör kummt dat denn? Wofür ist das? Wo is dat för? Oder woför is dat? Wohin gehen Sie? Wo gaht Se hen? Woher kommen Sie? Wo kaamt Se her? Woher haben Sie das? Woneem hefft Se dat? Wann kommen Sie? Wannehr kaamt Se? Warum tun Sie das? Worüm doot Se dat? Wieso sagen Sie das? Woso seggt Se dat? Wie ist das passiert? Wo is dat passeert? Wie viele Kinder haben Sie? Woveel Kinner hefft Se? Wozu gehört das? Wo höört dat to? Oder woto höört dat? Wovon leben Sie? Wo leevt Se von? Womit fahren Sie zur Arbeit? Womit föhrt Se na de Arbeit?